L'eau ruisselait sur ma peau comme une cascade de regrets, chaude et insistante, effaçant à peine les traces d'une nuit trop longue. J'avais fermé les yeux, laissant la vapeur envelopper mon corps nu, quand la porte de la salle de bain s'ouvrit d'un coup sec, comme un coup de tonnerre dans le silence. Et là, dans l'encadrement, se tenait Caroline, mon amie d'enfance, les yeux écarquillés, un cri étouffé mourant sur ses lèvres peintes en rouge sang. Marion? Mon Dieu, qu'est-ce que... Sa voix se brisa, un mélange de stupeur et de quelque chose d'autre, indéfinissable, qui fit battre mon cœur plus fort que l'eau qui cognait contre les carreaux. Elle ne bougea pas, figée comme une statue de marbre dans la lumière tamisée de notre appartement à Barcelone, cet havre improbable où nous avions fui Paris l'été dernier pour recommencer. Mais recommencer quoi? Notre amitié? Nos vies en miettes? Ou cette tension sourde qui grandissait entre nous, comme une vigne sauvage envahissant un jardin trop sage? Je me souviens encore de l'odeur de jasmin qui flottait dans l'air humide, venue de la bougie que j'avais allumée plus tôt pour apaiser mes nerfs. Caroline portait une robe d'été légère, fluide comme les vagues de la Méditerranée que nous contemplions depuis notre balcon, ses cheveux châtains cascadant en boucles désordonnées sur ses épaules. Elle avait 28 ans, comme moi, mais dans ses yeux verts, il y avait cette innocence persistante, ce voile hétérosexuel qui la protégeait du monde ou du mien, du moins. Nous nous étions rencontrés à l'école primaire à Lyon, deux gamines rêveuses qui partageaient des secrets sous les platanes. Elle, la fille de banquier, toujours impeccable, moi, la rebelle aux courts cheveux noirs et aux jeans déchirés, déjà attirée par les courbes des filles dans les magazines volés. Barcelone nous avait attirés comme un aimant. Laissez-nous respirer, avait-elle dit en réservant les billets. La France nous étouffe avec ses convenances. Et nous voilà, dans ce quartier de Gracia, où les rues pavées serpentent entre des immeubles modernistes aux balcons fleuris de géraniums. Notre appartement était un cocon, un salon aux murs ocre, une cuisine où nous cuisinions des paellas improvisées, et cette salle de bains exiguë où, ce matin-là, tout bascula. J'avais pris une douche pour chasser les vestiges d'une soirée arrosée au bar La Fonda, où j'avais dansé avec une inconnue aux lèvres pulpeuses, sentant ce frisson familier de désir lesbien qui me consumait depuis l'adolescence. Caroline m'avait attendu, comme toujours, avec son sourire complice, ignorant que chaque regard qu'elle posait sur moi était une étincelle sur de la poudre. « Sors, Caroline » avais-je balbutié, attrapant une serviette pour me couvrir, mais mes mains tremblaient. Elle n'obéit pas. Au contraire, elle avança d'un pas, refermant la porte derrière elle. L'air se chargea d'électricité, comme avant un orage sur la Costa Brava. « Je t'ai vu, Marion. Avec elle. Hier soir. Tu embrassais cette femme. » Sa voix était un murmure, mais elle portait le poids d'une accusation. Pas de jalousie évidente, non, Caroline était hétéro, fière de ses conquêtes masculines, de son petit ami imaginaire qu'elle évoquait vaguement dans nos conversations nocturnes. Mais il y avait autre chose, une curiosité vorace, un éclat dans ses yeux qui me fit douter. Je sortis de la douche, la serviette nouée lâchement autour de ma taille, mes cheveux sombres collés à mon cou. À 28 ans, mon corps portait les marques de mes errances, une cicatrice fine sur l'épaule d'une chute en VTT, des tatouages discrets, une rose épineuse sur la hanche, symbole de mes amours passés. Caroline, elle, était l'élégance incarnée, peau laiteuse, courbe douce soulignée par sa robe qui moulait ses hanches. Nous nous faisions face, à peine un mètre nous séparant, et je sentis son parfum, un mélange de lavande provençale et de sel marin, qui me ramena à nos étés en Camargue. « Et alors » répondis-je, la voix rauque. « C'est ma vie, Caroline. Tu le sais. Je suis lesbienne depuis toujours. Toi, tu as tes hommes, j'ai mes femmes. C'est l'équilibre de notre amitié, non? » Mais mes mots sonnaient faux. Parce que depuis notre arrivée à Barcelone, chaque toucher innocent, une main sur l'épaule, un câlin prolongé me brûlait. Elle était mon ancre, ma confidente, et pourtant, dans mes rêves, elle était bien plus. Elle secoua la tête, un rire nerveux échappant de ses lèvres. Ce n'est pas ça. C'est que je ne sais pas. Te voir comme ça, vulnérable, désirante, ça me bouleverse. Elle s'approcha, effleurant mon bras du bout des doigts. Un frisson me traversa. Était-ce de l'empathie? De la pitié? Ou le début de quelque chose de plus dangereux? Nous parlâmes pendant des heures ce jour-là, assises sur le carrelage froid, enveloppées dans des peignoirs trop grands.
Elle me confia ses doutes sur son dernier amant, un architecte parisien qui l'avait laissé pour une plus jeune. Je lui parlais de mes peurs, l'idée que notre amitié ne survive pas à mes sentiments inavoués. Les jours suivants furent un tourbillon. Barcelone, avec ses ramblas bruissantes et ses marchés aux odeurs d'épices, devint le décor de notre renaissance. Nous flânions au parc Güell, sous les mosaïques ondulantes de Gaudí, riant des touristes égarés. Caroline, toujours si française dans son raffinement, s'émerveillait des saveurs catalanes, les escargots à la lona, le cava pétillant qui nous grisait lors de nos dîners sur le balcon. À nous, Marion, trinquait-elle un soir, ses yeux pétillants sous les guirlandes lumineuses. Je levai mon verre, le cœur serré, imaginant ses lèvres sur les miennes au lieu du cristal. Mais la tension montait. Une nuit, après une fête dans un bar du Born, elle rentra ivre, s'effondrant sur le canapé. Il m'a appelé, tu sais. Mon ex. Il veut revenir. Ces mots étaient un poison lent. Je m'agenouillai près d'elle, caressant ses cheveux. Et toi, qu'est-ce que tu veux, demandai-je doucement. Elle tourna la tête, nos visages si proches que je sentis son souffle sur ma peau. Toi, murmura-t-elle. Juste toi, ici, maintenant. Ce fut notre premier baiser, hésitant, salé de larmes et de vin. Ses lèvres étaient douces, incertaines, mais avides. Pour la première fois, Caroline, l'hétéro intouchable, franchit la ligne. Les semaines qui suivirent furent un rêve éveillé, imprégné de cette sensualité méditerranéenne qui rend tout plus intense. Nous faisions l'amour dans la lumière du matin, nos corps entrelacés sur les draps froissés, explorant avec une tendresse infinie. Caroline était curieuse, presque enfantine dans sa découverte, ses mains tremblantes sur mes seins, ses murmures en français mêlés à des mots catalans qu'elle apprenait pour me séduire. Je t'aime, Marion. Pas comme une amie. Comme une femme aime une femme. Ces mots, chuchotés sous les étoiles de la Sagrada Familia illuminée, me firent fondre. Pourtant, l'ombre planait. Son ex, Antoine, envoya des messages insistants. Reviens à Paris. C'était une erreur. Elle les effaça, mais je voyais le doute dans ses yeux. Nous voyageâmes le long de la Costa Brava, dormant dans des calas isolés, nos peaux hâlées par le soleil. Là, sur une plage de galets près de Tossa de Mar, nous nous promenions main dans la main, ignorant les regards curieux. C'était romantique, cassé Ashtine dans sa simplicité, le bruit des vagues comme une symphonie, le vent salé caressant nos visages. Caroline portait une robe blanche qui volait comme les voiles d'un bateau antique, moi, un short et un chemisier ouvert, mes cheveux courts ébouriffés par la brise. Mais le conflit couvait. Un soir, lors d'un dîner à Cadaqués, village de Dali aux maisons blanchies à la chaux, elle reçut un appel. Antoine, en personne, à Barcelone pour la reconquérir. Elle raccrocha, pâle, mais le mal était fait. Il dit que je suis perdue, que cette phase avec toi n'est qu'une rébellion. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Phase? Étais-je une phase? Nous rentrâmes en silence, la route sinueuse le long de la mer Noire de nuit. À l'appartement, l'orage éclata. Tu n'es pas une phase, Caroline. C'est réel, ce qu'on vit, criai-je, les larmes aux yeux. Elle pleura aussi, s'effondrant dans mes bras. J'ai peur, Marion. Peur de tout perdre, toi, lui, moi-même. Nous nous aimâmes cette nuit-là avec une urgence désespérée, nos corps fusionnant dans une danse de passion et de douleur, sous la douche où tout avait commencé, l'eau effaçant nos pleurs mais pas nos doutes. Le lendemain, Barcelone se réveilla sous un ciel plombé, comme si la ville elle-même pleurait notre incertitude. Nous descendîmes au marché de la Boqueria, cherchant refuge dans les couleurs vives des étals, tomates rubis, piments rouges, fromage crémeux qui sentait la Provence. Caroline essaya de sourire, glissant sa main dans la mienne sous le prétexte d'un achat impulsif de churros. Mais je sentais la fissure grandir, une faille tectonique sous notre idylle. Antoine arriva 2 jours plus tard, débarquant à l'aéroport d'El Prat avec un bouquet de roses blanches symbole de pureté, ou d'ironie cruelle. Il était l'archétype du français bourgeois, costume slim, barbe taillée, accent lyrique qui conquérant les cœurs hétéros. Caroline, ma chérie, rentrons à Paris. Cette aventure espagnole t'a égarée. Je l'ai vue depuis le balcon, lui tendant les fleurs, elle hésitant, les yeux baissés.
Mon estomac se noie. J'étais l'intruse, la lesbienne qui avait osé aimer son ami hétéro. Ce soir-là, elle m'annonça, il reste à l'hôtel Majestic. Je vais lui parler, clore ça proprement. Ses mots étaient rationnels, mais sa voix tremblait. Je hochai la tête, feignant la compréhension, tandis que mon cœur hurlait. Seul dans l'appartement, je bus du vin rouge catalan jusqu'à l'aube, écoutant les complaintes de la rue en contrebarrière d'amants, cris de fêtards. Mes souvenirs affluaient, notre enfance, quand Caroline défendait mes bizarreries, contre les moqueries des garçons, notre adolescence, quand je l'espionnais dans sa chambre, fantasmant sur son corps endormi. Elle rentra tard, parfumée d'un aftershave masculin qui me révulsa. C'est fini avec lui, jura-t-elle, s'allongeant près de moi. Définitivement. Nous nous embrassâmes, mais le goût était amer, teinté de trahison naissante. Les jours suivants, elle fut distante, prétextant des migraines pour éviter nos étreintes. Je compris vite, elle avait revu Antoine, juste pour discuter, mais les textos sur son téléphone effacés hâtivement quand je m'approchais me disaient le contraire. Le haut de la côte catalane devint notre champ de bataille. Nous partîmes pour un week-end à Rose, espérant raviver la flamme. La ville, avec ses vents tramontanes furieux, reflétait notre tourmente intérieure. Sur la plage de la Costa Rora, sous un ciel d'azur impitoyable, nous marchâmes pieds nus dans le sable chaud. Caroline portait un bikini bleu qui mettait en valeur sa peau pâle, ses courbes généreuses que j'avais apprises par cœur. Moi, en maillot une pièce noire, je sentais mes muscles tendus, prêts à la fuite. « Parle-moi » suppliai-je, nous arrêtant près d'un pin parasol tordu par le vent. « Qu'est-ce qui te ronge ?» Elle s'assit, creusant des sillons dans le sable avec ses orteils. « C'est lui. Il dit que je suis en train de me détruire, que cette relation avec toi c'est une crise, un moyen de me venger de notre rupture. Et si c'était vrai ? Ses yeux verts, habituellement si vifs, étaient voilés de doute. Je m'agenouillai, prenant son visage entre mes mains. Non, Caroline. C'est de l'amour. Pur, vrai. Souviens-toi de nos nuits, de la façon dont tu gémis mon nom. Elle pleura, et nous fîmes l'amour là, à l'abri des dunes, le soleil caressant nos peaux nues comme une bénédiction païenne. Ses mains exploraient mon corps avec une ferveur renouvelée, ses lèvres traçant des chemins de feu sur mon ventre, mes cuisses. Pardon, Marion. Je t'aime tellement. Ces mots étaient un baume, mais fragile. De retour à Barcelone, la trahison frappa comme un coup de Mistral. Je rentrai tôt d'une promenade au monastère de Montserrat, surprise par une averse soudaine. L'appartement était silencieux, mais un bruit étouffé venant de la chambre me guida. La porte entrebâillée révélait l'impensable, Caroline, nue sur notre lit, Antoine au-dessus d'elle, leur corps entrelacés dans une étreinte familière. Un cri s'échappa de ma gorge, primal, déchirant. Marion. Elle se redressa, couvrant sa poitrine d'un drap, le visage blême. Antoine, lui, se contenta d'un regard triomphant, comme si j'étais une nuisance à écarter. Sors d'ici, grogna-t-il en français, mais je restais cloué, le monde s'effondrant autour de moi. La trahison n'était pas seulement physique, c'était un viol de notre intimité, de ses promesses chuchotées dans l'obscurité. Comment as-tu pu, murmurai-je, les larmes coulant librement. Caroline sanglotait, tendant une main vers moi. C'était une erreur, il m'a forcé à non, je ne sais pas. J'ai paniqué. Antoine ricana, s'habillant avec une nonchalance insultante. Elle est à moi, ta petite lesbienne. Tu n'es qu'un caprice. Il partit, claquant la porte, laissant un vide assourdissant. Nous restâmes là, Caroline et moi, brisés. Elle s'agenouilla à mes pieds, implorante. Pardonne-moi. S'il te plaît. C'était la peur, la pression de ma famille, de Paris, je la repoussai doucement, le cœur en lambeaux. La peur ? Ou le désir de normalité ? Tu m'as aimé, Caroline, ou du moins, tu as joué à l'aimer. Mais ça, c'est de la cruauté. Les jours suivants furent un cauchemar éveillé. Elle tenta de se racheter, des fleurs sauvages cueillies au parc de la Ciutadella, des dîners aux chandelles où elle récitait des poèmes de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville, pour raviver notre flamme. Mais le poison était injecté. Je voyais Antoine dans chaque ombre,
dans chaque regard fuyant. Pourtant, par humanité, par cet amour profond qui nous liait depuis l'enfance, je restai. Nous parlâmes des heures, disséquant nos âmes, ces luttes internes, cette bisexualité refoulée sous le masque hétéro, mes insécurités, la peur d'être elle, exception, pour une femme qui n'assumait pas. Un soir, lors d'une procession de la Semaine Sainte, ces rues de Barcelone envahies de capuches pénitentes et de cierges vacillants, elle craqua. Je pars avec lui demain. Pour Paris. Pour essayer de redevenir moi. Ces mots étaient un poignard. Je la serrai contre moi, sentant son corps trembler sous la robe de deuil qu'elle portait ironiquement. Et nous, demandai-je, la voix brisée. Nous. C'était beau, Marion. Profond. Mais je ne peux pas. Pas encore. La nuit fut une tempête de passions contradictoires. Nous nous aimâmes une dernière fois, avec une intensité qui frôlait la violence émotionnelle, ses ongles dans mon dos, mes lèvres mordant sa peau pour marquer ce qui ne m'appartiendrait plus. Souviens-toi de moi, murmura-t-elle au creux de mon oreille, tandis que l'aube peignait le ciel de rose sur la mer. Son départ fut un arrachement, comme si Barcelone elle-même retenait son souffle. Je l'accompagnai à l'aéroport, la main dans la sienne, nos doigts entrelacés comme une promesse brisée. Antoine l'attendait près de la porte d'embarquement, un sourire victorieux aux lèvres, ignorant le regard que nous échangeâmes, un adieu muet, chargé de regrets et d'un amour inachevé. « Écris-moi » souffla-t-elle avant de passer la sécurité, ses yeux verts embués. Je hochai la tête, mais nous savions toutes deux que les mots ne suffiraient pas. Les premières semaines sans elle furent un désert. L'appartement, autrefois vibrant de nos rires, résonnait du vide. Je marchais seule dans les rues de l'Eixample, évitant les cafés où nous avions partagé des ensaïmadas sucrées. Mes nuits étaient hantées, rêves où Caroline revenait, nue sous la douche, m'invitant dans l'eau chaude, cauchemar où Antoine la ravissait pour toujours. À 28 ans, je me sentais vieille, usée par cette passion qui m'avait consumée. Pour survivre, je me plongeai dans la ville. Je m'inscrivis à des ateliers de danse flamenco au tablao cordobés, laissant le rythme des palmas et des tacones exorciser ma douleur. Là, parmi les gitanes aux yeux de braise, je rencontrai Sofia, une danseuse de 30 ans aux cheveux noirs comme la nuit andalouse, au sourire qui promettait l'oubli. Elle était lesbienne assumée, fière, avec un corps sculpté par les heures de répétition. « Laisse-la partir », me dit-elle un soir après une session, en sirotant un vermut au bar. L'amour vrai ne blesse pas ainsi. Mais Caroline n'était pas si facile à effacer. Ses messages arrivaient sporadiquement, Paris est grise sans toi. Antoine est prévisible. Puis, silence. Des semaines. Je répondais par monosyllabes, protégeant mon cœur écorché. Pourtant, au fond, je l'aimais encore, cet amour humaniste, profond, qui transcende la chair pour toucher l'âme. C'était français, dans l'âme, romantique jusqu'à la tragédie, comme un roman de Proust où le temps perdu ronge tout. Le climax survint un mois plus tard, lors d'une tempête qui balaya la côte catalane. J'étais à Sitges, la ville arc-en-ciel, pour un festival LGBT où je présentais un court-métrage sur notre histoire anonymisée, bien sûr, mais cathartique. Le film s'appelait Sous la douche, une métaphore de vulnérabilité et de révélation. La salle était comble, l'air chargé d'émotion quand l'écran montra la scène, une femme sous l'eau, surprise par son reflet ou son double. À la fin, applaudissements nourris. Je descendis de scène, encore tremblante, quand je la vis, Caroline, seule au fond de la salle, plus belle que jamais dans un manteau noir cintré, ses cheveux relevés en chignon désordonné. « Je suis venue », dit-elle simplement, les yeux brillants. Nous sortîmes sous la pluie battante, courant vers la plage déserte. Sitges, avec ses villas modernistes et ses vagues furieuses, devint le théâtre de notre confrontation finale. « Pourquoi ?» demandai-je, trempé jusqu'aux os, mes vêtements collant à ma peau comme une seconde peau. Elle s'approcha, la pluie ruisselant sur son visage. « Parce que je ne peux plus mentir. Antoine, c'était une erreur, une rechute. Mais toi, Marion, tu es ma vérité. J'ai quitté Paris, mon job, tout. Pour ça. Pour nous. » Ces mots étaient un torrent, libérant des mois de souffrance. Mais la trahison pesait encore. Et si c'était encore une phase? Une autre crise? Elle tomba à genoux dans le sable mouillé, m'attirant à elle.
Non. J'ai compris à Paris, chaque matin sans toi était un vide. J'aime les femmes, Marion. J'aime toi. Cette bisexualité que j'ai niée, par peur du scandale familial, de la société française si rigide. Mais ici, en Espagne, avec sa liberté méditerranéenne, j'ai osé. Nous pleurâmes ensemble, nos corps enlacés sous l'orage, la mer rugissant comme un cœur antique. C'était Cassé Ashtine, romantique à en crever, deux âmes en fusion, battues par les éléments, mais unies. Pourtant, le conflit n'était pas résolu. Antoine, rancunier, avait alerté sa famille. Un appel de sa mère, glacée, reviens, Caroline. Cette abomination te détruira. Elle raccrocha, mais le doute revint. Nous rentrâmes à Barcelone, où l'appartement nous accueillit comme un vieux amant. Les nuits suivantes furent une danse délicate, tendres étreintes, conversations profondes sur l'identité, la fluidité sexuelle. Caroline lisait des essais de Simone de Beauvoir, soulignant les passages sur l'amour lesbien comme une révélation. Le deuxième sexe m'a sauvée, confia-t-elle, blottie contre moi. Mais la trahison couvait toujours. Un jour, je trouvai une lettre d'Antoine, glissée sous la porte, des photos volées de nos moments intimes comment ? Peut-être un cadeau empoisonné lors de leur nuit fatidique. Il menaçait de les diffuser, de ruiner Caroline publiquement. Le choc fut viscéral. Il veut nous détruire, sanglota TL, se jetant dans mes bras. Le chaos explosa, je confrontai Antoine par téléphone, ma voix un feu froid. Tu n'es qu'un lâche. L'amour vrai ne se force pas. Il rit, mais je sentis sa faiblesse. Ensemble, Caroline et moi allâmes à la police, déposant plainte pour chantage. C'était un acte de courage, humaniste, choisir l'honnêteté face à la bassesse. Pendant l'enquête, notre lien se forgea dans l'adversité. Nous marchions le long du Passec de Gracia, main dans la main, défiant les regards. Caroline, autrefois si réservée, s'ouvrait, elle contacta un groupe LGBT à Paris, préparant son coming out. Une nuit, sous les étoiles du Tibidabo, nous gravîmes la montagne pour un pique-nique improvisé. La vue sur Barcelone illuminée était magique, un tapis de lumière comme un cœur battant. Merci de m'avoir attendu, murmura-t-elle, sa tête sur mon épaule. Je l'embrassai, doucement. L'amour patient est le plus fort. Pourtant, la résolution ne fut pas sans ombre. Antoine, acculé, se suicida, une lettre d'adieu accusant Caroline de l'avoir perverti. Les journaux parisiens en firent leur chou gras, tragédie d'un amour brisé par l'homosexualité. La famille de Caroline la renia, la traitant de paria. Elle s'effondra, des jours durant, dans nos bras, questionnant tout, suis-je maudite ? Je la berçai, lui rappelant que l'amour, même douloureux, est un acte de rébellion humaniste, comme les amours interdites de Colette ou de Yourcenar. Barcelone devint notre sanctuaire. Nous adoptons une routine apaisante, matin au Café El Nacional, où elle écrit un blog anonyme sur sa découverte de la bisexualité, après-midi au musée Picasso, décryptant les bleus mélancoliques qui reflétaient nos cœurs. Le soir, nous cuisinons ratatouille provençale mêlée à des tapas et dansons sur du Édith Piaf, nos corps se mouvant en harmonie retrouvée. Le dénouement vint lors d'une escapade à Figueres, au musée d'Ali, où les rêves fondus miroitaient nos propres illusions brisées. Devant la persistance de la mémoire, Caroline prit ma main. Regarde, le temps ne s'arrête pas, il se plie. Notre amour a plié, mais il persiste. Nous rentrâmes, et ce soir-là, sous la douche originelle, nous nous lavâmes mutuellement des scories du passé. L'eau coulait, purificatrice, tandis que nos lèvres se rencontraient, tendres, assurées. Aujourd'hui, un an plus tard, nous vivons encore à Gracia, dans un appartement plus grand, fleuri de bougainvilliers. Caroline a publié un roman semi-autobiographique, Sous la pluie catalane, un hymne à l'amour fluide, salué par la critique française pour sa sensibilité humaniste. Moi, j'enseigne le cinéma à l'université, inspirant des jeunes âmes à oser leur vérité. Notre amour n'est pas parfait, il y a des disputes, des doutes résiduels, mais il est réel, ancré dans la vulnérabilité et le pardon. Parfois, au crépuscule, sur notre terrasse face à la mer, nous nous embrassons, sentant le sel sur nos lèvres. Caroline, avec ses boucles châtaines dans le vent, murmure, tout a basculé ce jour-là, sous la douche.
Et je ne regrette rien. Je souris, serrant sa main. Dans ce geste simple, il y a toute la cachéatine de la vie, le drame, l'émotion, la romance, et au bout, une humanité profonde qui guérit les blessures. Car l'amour, en fin de compte, n'est pas une possession, mais un partage. Et nous, Caroline et Marion, partageons l'éternité, une goutte à la fois, sous le ciel infini de l'Espagne.